Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandira nisoni pano pa alislamu dina la khifa wal fadila. Taizose mumakhala ndine yemwe ndimakhala ndikupatsirani nkhani zosiyanasiyana, nkhani za atumiki, nkhani za maswahaba, nkhani za Islamu zosiyanasiyana. Lero lino mukhala ndine yemwe ndikhale ndikupatsirani nkhani ya Sayyidatu Khadija komanso mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akuti Sayyidatu Khadija adali mmodzi mwa akazi olemekezeka kwambiri, ochokera mbanja lodziwika bwino, analinso okongola kwambiri, komanso anali ndi chuma chambiri. Anakhala mkazi wa malonda otchuka kwambiri. Kumukwatira bwezi kunakhala chinthu chachikulu kwa mwamuna aliyense, ndipo kwenikweni amuna ambiri odziwika bwino komanso olemera andera limeneli anampempha kuti akwatirane naye, koma iye anakanitsitsa kamba kakuti adali mkazi wamasiye. Chilakolako chokwatiranso adalibe, kufikana mpakana pamene iye mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adalowa mmoyo mwake. Mtumiki nthawi imeneyi adali wa zaka 25, ndipo ngakhale iye anali ochokera ku banja lolemekezeka, anali mwana wamasiye. Ngakhale banja la kwawo lidali lolemekezeka komanso lodziwika kwambiri, iye mtumiki amangodzipereka poyang'anira zifuyo za mapiri ozungulira mzindawo, komabe anali ndi khalidwe labwino kwambiri, ndipo anali odziwika bwino ngati mmodzi mwa anthu oona mtima kapena abwino mtima. Ichi ndicho chinamukopa iye Sayyidatu Khadija, kamba kakuti ankafuna munthu yemwe angamuthandize kuchita malonda, kuti kamba kakuti iye mkazi adali kukhala mdera lomwe limatsogoleredwa ndi amuna kwambiri. Sanafune kuchita yekha malonda, choncho anayamba kugwira ntchito ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mulendo wake oyamba kuchokera ku malonda, Sayyidatu Khadija adamfunsa wa ntchito yemwe adapita limodzi ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mulendo umenewo za umoyo wa mtumiki komanso khalidwe lake, ndipo wantchito uja anamudabwitsa Sayyidatu Khadija ndi yankho lake. Iye adati, mnyamata ameneyi ndiwoona mtima kwambiri komanso osakhumudwitsa kuposa aliyense amene ndidakumana naye kapena ndidakhalapo naye m'mbuyomu. Sanamuchitire nkhanza momwe ena ambiri amachitira, komanso panali chochititsa chidwi china chimene wantchito ameneyi adachiona. Mu nthawi imene amayenda mu chipululu, wantchitoyo anazindikira kuti mtambo watsatira nthawi iliyonse ukuwapatsa mthunzi kuchokera ku dzuwa lomwe linkawomba mu chipululu chimenechi. Ndipo Sayyidatu Khadija anakhudzidwa kwambiri ndi yankho la wantchito wake, ndipo wantchito uja adapitiriza kulongosola kunena kuti ndithu uyu ndiye mwini wa bizinesi komanso oganiza mwakuya. Anatenga katundu wa mwini wake ndipo anagulitsa yense, ndipo anapeza phindu ndikuguliranso katundu wina yemwe anayambiranso kugulitsa, motero anapeza phindu kawiri. Zonsezi zinali zokwanira kwa iye Sayyidatu Khadija kugwaso mchikondi ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, moti moto wa chikondi mu mtima mwake omwe kale unazimitsidwa unayambiranso kuocha, ndipo anaganiza kuti akwatirane ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amene nthawi imeneyo adali wang'ono osiyana ndi zaka 15. Choncho Sayyidatu Khadija adamutuma mlongo wake kupita kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti akamufunse, ndipo funso loyambirira lomwe adafunsidwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adafunsidwa kunena kuti kodi nchifukwa chiyani sunakwatirepo, ndipo iye adayankha kunena kuti chifukwa chosowa zinthu. Ndipo mlongo wake wa Sayyidatu Khadija adapitiriza kumufunsa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunena kuti bwanji nditakupatsani mkazi wokhala ndi ulemu komanso okongola komanso wachuma, mungasangalale nazo? Iye adayankha kunena kuti inde ndikhoza kusangalala, koma mlongo wake wa Sayyidatu Khadija adatchula kunena kuti mkazi yemwe akukambayo ndi mlongo wake Khadija, ndipo mtumiki adamwetulira ndi kunena kuti ndingakwatire bwanji iye, popeza kuti anakana amuna aulemu kwambiri mtaunimu, olemera kwambiri komanso odziwika kuposa ine ndine mbusa osauka. Iyi ni mbiri yachikondi ya Sayyidatu Khadija komanso mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pasanapite nthawi, mkazi olemera kwambiri Sayyidatu Khadija yemwe akagulitsa zinthu anamukwatira wantchito wake yemwe adali mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo pamene padali pachiyambi pa ukwati umodzi kuchokera m'maukwati obwanale odziwika bwino komanso osangalatsa kwambiri komanso
ukwati omwe sudachitikepo mu nthawi imeneyi. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adamukwatira Sayyida Khadija ndipo amamukonda, ndipo Sayyida Khadija pa nthawi imeneyi adali ndi zaka 40. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adali ndi zaka 25. Koma izi sizinamusokoneze mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye anamukonda kwambiri Sayyida Khadija, ndipo Sayyida Khadija anamukondanso mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyi ndi nkhani yachikondi ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo iye anamukonda kwambiri, ndipo nayenso anamukonda mofanana. Anakwatirana kwa zaka 25, ndipo Sayyida Khadija anabereka ana asanu ndi mmodzi, anyamata awiri ndi atsikana anayi. Anyamata onse awiri anamwalira ali ang'ono. Sayyida Khadija adali gwelo la chikondi chachikulu champhamvu ndi chitonthozo kwa mneneri wathu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye sallallahu alaihi wasallam anadalira kwambiri chikondi komanso ndi chithandizo chimenechi pa usiku ndi usana nthawi zonse. Ndipo nyengo idadza pamene iye mtumiki adayamba kudzipatula ekha, kuyamba mapemphero kuphanga lotchedwa Hira. Ndipo ngelo Jibrilu anabwera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo anambweretsera uthenga ochokera mu Qur'ani, ndipo anamuwuza kuti iye wasankhidwa kukhala mneneri. Zochitikazi zinampititsa mantha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathawira ku nyumba kwa Sayyida Khadija. Anafika akukuwa kunena kuti ndiphimbeni. Koma Sayyida Khadija anadabwa ndi mantha a mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koma pambuyo pakuti walimbisidwa mtima ndi Sayyida Khadija, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatha kufotokoza, anamufotokozera Sayyida Khadija chilichonse chomwe chidamuchitikira iye. Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adali ndi mantha kuti mwina waphwanya lamulo lina lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma Sayyida Khadija anamuchotsa mantha onsewo kunena kuti usadandaule komanso usadere nkhawa, pakuti Mulungu ali ndi mphamvu pa moyo wathu. Ndikukhulupirira kuti iwe ndiwe mneneri wa mtundu uno. Mulungu sangakuononge kapena kukunyoza ayi. Iyi ndi nkhani ya chikondi ya Sayyida Khadija komanso mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Sayyida Khadija adapitiliza kunena kuti iwe Allah subhanahu wa ta'ala sangakutaye wekha, chifukwa iwe umasonyeza ubwino kwa aliyense, kwa abale ako, umakhala okhulupirika mawu ako, umathandiza osowa, umathandiza ofoka, umadyetsanso alendo, ndipo umayankha mawu a anthu ofoka omwe ali m'masautso. Pambuyo pake Sayyida Khadija anamutenga mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita naye kwa mchimwene wake otchedwa Waraq, yemwe anali katswiri ankadzi wabwino malemba a Yuda komanso a Khristu. Ndipo Waraq anatsimikiza kwa mneneri kunena kuti zomwe anazionazo ndi zochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo anali atasankhidwa kukhala mneneri womaliza. Pambuyo poti utumiki wake wayamba, ndipo anthu ake anayamba kumutsutsa mwamphamvu komanso kumunyoza komanso kunchitira nkhanza, ndipo Sayyida Khadija ankakhala naye akumuthandiza nthawi zonse. Ndipo Sayyida Khadija amazipereka komanso kupereka chuma chake ndi cholinga choti athandizire Chisilamu kupita patsogolo. Pamene mneneri komanso banja lake anathamangitsidwa kupita kumapiri akunja kwa Makka, ndipo Sayyida Khadija anapita nawo, ndipo zaka zitatu za masautso ndi kusowa zinthu zinachititsa kunena kuti Sayyida Khadija avutike kwambiri, ndipo idafika stage yakuti adamwalira. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adali ndi chisoni kwambiri pa imfa ya Sayyida Khadija, ndipo ngakhale adamwalira ankakhalabe akutumiza chakudya komanso chithandizo kwa abwenzi ndi achibale a Sayyida Khadija, chifukwa cha chikondi chomwe anali nacho kwa mkazi wake woyambayo. Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam patadutsa zaka zambiri Khadija atamwalira, mtumiki adapeza niklesi yomwe amayikonda Sayyida Khadija, ndipo mtumiki ataona niklesiyo anakumbukira iye ali limodzi ndi Sayyida Khadija, ndipo adagwetsa msozi kamba kachikondi chake chomwe anali nacho kwa Sayyida Khadija, mpaka nakuti mkazi wake wina yemwe adali otchedwa Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala sanje imamugwira. Ndipo Sayyida Aisha adamufunsa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kuti kodi Khadija anali yekhayo mkazi wayenera chikondi chanu? Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayankha kunena kuti iye anandikhulupirira ine pamene panalibe wina aliyense wandikhulupirira, ndipo analandira Chisilamu pamene anthu ena
anachikana ndipo anathandiza komanso kundilimbikitsa pa nthawi imene wina aliyense oti andithandize panalibe. Iyi idali nkhani ya chikondi ya Sayyidina Khadija komanso mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndikafikapo ndimpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti ayike chikondi m'mabanja mwathu, tapanga zika zathu kukhala othandiziranso dini imene ya Islamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.